Baumela, unu paradiso in sormontes, unu logu, in uve unicus unu si potet intendere, e su ventu e su sabba. Unu logu de incantu, in peder de su genargentu, preno de cherro de edade non connota, in uve si pote bie solo sirbones, marzanes e animales ziran in plena libertade. Est unu paradiso in sa terra nostra. Si intende su sonu e sabba e arriba da esas alturas, ala di mesu esas perdas e si firmat in cusas piscinas mannas, nasias in su tempus. Ustu paradiso el Baumela, est in sos terrenos de Bidamannis Trisaili, in su aminubezu de Nugoro Lanusei. Estacante a sa diga de Senel, e avian fraviau in sos annos 40, propriu pos abundanzia e sabba. Si pode bie sunda de sabba e ala da una piscina manna, e si dividi in atteras piscinas pro minores, in uve sa gente a barra da maghiappo sa bellesa di custu lugu, una pintura naturale, in uve s'omine no apoziu ponne manu. In istiu, in sarbella ardier de a fugu, si pode dare su bagnu, si ola da sabba brisa, a su alore in mandan sas perdas. Unu lugu osizau poche olare oras de paso e de pae, in uve s'unicu sonu e si pode intendere este, su ventu e su sabba, e ala e ne tenne mai unu fine.